Hanifa YouTube channel here. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera apempha nzika za dziko lino kunena kuti adzipanga ndale zawo mwanzeru ndicho cholinga chakuti dziko lino litukuke pachuma. A Chakwera amayankhula izi pa Chinsapo UNICEF Ground mu mzinda wa Lilongwe mu sabatayi kumene anachititsa msonkhano wachitukuko lachitatu pa 31 Januwale mu chaka cha 2024. Iwo anati akudziwa kuti pali anthu ambiri mdziko muno amene ndi andale ndipo akati adya komanso zawayendera bwino m'moyo mwawo ndiye kuti ayambisa mikangano ndi kusagwirizana pakati pa atsogoleri a mdziko muno. Iwowa anapitirira kunena kuti anthuwa angakhale okondwa kwambiri ataona iwowa ndi achiwiri wawo a Saulos Chilima komanso nduna zawo zaboma zitayambana. Apa a President a Chakwera anati izizi sizingatheke popeza iwowa sakonda kuyambana ndi mpungwepungwe pa ndale. A President a Chakwera anatinso amadziwa kuti kuno ku Malawi anthu akati ndale ndiye kuti anthu adzitukunana kusayamikira zabwino zimene achita anzawo koma ochitawo akamwalira ndiye kuti wayamikira kwambiri. Iwo anatinso ndale zakuno kumudzi muli chinyengo chachikulu ndipo zimapezeka munthu akumwetulira koma choona chenicheni ndi chakuti akusungira kampeni kumphasa. Iwowa anati sachita izi ndipo ndale zawo ndi zamakono kwambiri zomwe cholinga chake ndikutukula dziko lino kuti likwaniritse masomphenya ake apachitukuko. Mtsogoleriyu anati ndi wokonzeka kugwira ntchito ndi nzika iliyonse mdziko muno imene imafunira zabwino dziko lake ndipo zitseko zonse ndi zotsekula kwa andale amene akufuna kuti athandizane naye kutukula dziko lino. Kotero iwowa anapempha Amalawi mdziko muno kuti amuthandize kuchita ndale ngati zimene iyeyo amachita popeza ndale zambiri zomwe anthu ambiri achita kuno ndi zosapindulira dziko lino. A President a Chakwera atinso dziko lino lavulala kwambiri pakatipa kamba ka ngozi zokugwa mwadzidzidzi monga Cyclone Freddy, matenda a Covid, kolera komanso mikwingwirima ina ndipo pano iwo a Presidentiwa ali kalikiliki kuyesera kuti dziko lino lichilimike pa mavuto amene linakumana nawowa mzaka zapitazi. Iyeyo anatinso sikwabwino kuti adzikangana ndi anthu amene akuchilimika pa ntchito yake yothana ndi mavuto komanso umphawi mdziko muno. Poyankhula pa msonkhanowu, wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party MCP a Catherine Gotani-Hara amenenso ndi spika wa nyumba ya malamulo anayankhula mwathamo kunena kuti kuno ku Malawi ulibe mbali yosusa boma ndipo inatha kalekale. Ichitu ndi chitonzo ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP chimene pano ndi chotsutsa boma. Pa msonkhano omwewu chipani cha MCP chinalandira a Ernest Mphambala amene alowa mchipanichi kuchoka ku chipani cha DPP.